Children of God, kero. Na only Benin you go stand for bus stop for Ukpowo, person go tear you slap. Twa! You say, "Oga, wetin I do?" Say, wetin dey worry you? When you dey stand, why you no dey control your shadow? Say your shadow dey match my shadow for here. Oh, hey! Children of God, kero. When I say children of God, kero, you guys will say, "Oh, woko, woko." Children of God, kero. If Rose Babe papa die, any man wey go the burial na in-law. Oh, children of God, kero. Whether na short time you do, whether na daybreak, you be in-law. Hello. No mind me o, I dey talk anyhow. E no be as e get, ogoro must jump. I shock first time for my life wey dem call me say, "Ebo, you are coming to the Europe." I no tell my papa, I no tell my mama. Ask me why I no tell them. Because Benin people, Oba talk by him. I dey laugh people wey dem dey say we love technology. Do you know now you can do video call? You know since when dem dey do video call for Benin? Oh, children of God, just do mistake, provoke one old mama for Benin. Na only three times dem go call your name, you go appear for video call. Dem no need network. The mama go just go backyard, go call your name. Oh, surrender. Iwe no liadia. Ladede, you go come out o. Oh, I love Lagos with passion. Children of God, mona. Oh, dem wan give me another mic. Yeah, mic 1 2. Test shop 2, shop 2 plate or who? I dey like make light bar dey test mic o. When light bar dey test mic, na you dey hear shop, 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 shop or who? Shop 2, who, ah, who? No say hungry don dey beat them o. Oh, children of God, kero. I no dey hear una voice, I will. Wetin hold una liver? Na weak low. When I say children of God, kero, you say, "Oh, woko, woko." This country don red o. I dey tell everybody everywhere where I go. Now, with the way the country be now, if armed robber come rob you, you see money give them, dem dey pray for you. Are you serious? Oh, more than serious. Children of God, kero. This country don red. Now listen to me, children of God. If armed robber come rob you, if dem knock for your door, kpok, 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 you go answer them. "Who be that?" Dem reply you, "Na we." Armed robber, open the door. No open the door for them. Let them break in. Na part of the work be that. Let them do their job. Oh, children of God, kero. This country don red o. That's why we call it breaking and entry. No let the work dey easy for them. Armed robber come rob my neighbor for Aguda, Surulere. For night, the guy dey sleep, dem break the guy house, enter. Pwa! Everybody lie down. Dem just came back. Dem say, "We will kill anybody." Armed robber say, "Abeg, una no kill anybody." I say, "Armed robber," the guy say, "Una no kill anybody." The guy stand up. Armed robber say, "Where you dey go?" Na the guy say, "Ah, una say your money or your life. Una no keep it. I wan go give una money." Armed robber say, "Talk true. You mean say you get money for this house for the Buhari regime?" The guy say yes. The guy walk straight to his wardrobe, brought out 1.8 million naira for the regime. See where armed robber dey pray for who dem come rob. Say, "My brother, kneel down, you need deliverance." Anywhere you for take bring this money come outside, take bless us this night. Armed robber call am blessing. Say na God go double the money for you in Jesus' name. I fear who dem dey rob, say amen o. If you see prayer wey dem pray for the guy finish, the guy stand up. Armed robber say, "We talk am say you get plan. You dey go call police." The man say, "No, the prayer touch me. So I wan add join the money wey I don give una before." First time for my life wey I see where armed robber tell who dem come rob say, "No, no, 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 oga. We are okay with this one." Maybe dem say we be thief. Oh, play the music, DJ. Hey! Hey, DJ, hold on, DJ, wait. Oh, but the country don red o. Nigeria is very sweet o. You know say many comedians dey tell una say we get SARS on the beat and we get SARS wey dey beat. Oh, children of God, kero. I no dey hear that woko woko. Children of God, kero. One guy dey waka for my area for Aguda. Na police people stop am. Park! The guy dey waka with leg o. Park! Park! The guy say, "Oga, I'm not driving." Dem say, "Park your leg." The guy park him leg. Na dem ask am, "Where are you coming from?" He say dey come from him friend house. Where you dey go? He say dey go him friend house. Where you dey stay? He say dey stay with him friend. Oh, children of God, kero. Na dem ask am, "Where that your friend dey stay?" He say that him friend dey squat with one of their friend. The Lagos people no get work o, and the guy carry one bag. Na dem ask am, "Wetin dey the bag?" The guy say, "Nothing." True true, dem check the bag, nothing dey o. Dem tell am, "You're under arrest." The guy say, "Oga, wetin I do?" Dem say, "This one wey you carry empty bag dey waka the whole area, meaning you get plan to go thief something put inside." Somebody call the police, oh, call the police. Hey, DJ Ola, DJ Ola. You know say Nigeria don fold up o. No be joke now, if you are celebrating anything, Yoruba people, I love them o. Arararara. See there, Yoruba people like party o. If you dey celebrate anything, Yoruba people no wan know wetin you dey celebrate. Invite them, no invite them, they go buy your asoebi come. Dem sit down for, and Yoruba boys like food. Dem sit down front, dem come chop like three plate, dem come dey complain say dem never chop. Yoruba boys get respect, na only dem dey call ushers. Mami. Wos. Mami, látàárọ̀ mi ò tí ì jẹun, ah, oye rọbì bíẹbíẹ. The usher wey dey share the food go come dey wonder say, "This guy mouth wey dey shine. Say since morning never chop." Say, "Ah, no mind my friend, Aki." Na him eat finish, come use am, your biebiẹ na serviette. Wey person go eat finish, come use am rub your biebiẹ, run comot. Oh, but I love Benin people. Oba talk my head. See them, all those wey dey shout himself, give them chance o. Benin people know how to fight trouble. Oh, but na Benin dey invite me go do party o. Na only when I come Lagos, I see say for hotel, if you lodge for hotel, receptionist go come. Early morning, room keeper go come knock. Kiringi, kiringi, as he open door, "Good morning, sir. Are you staying for the rest of the day?" They want to, for Benin, na him Classic. E get one guy that they call Classic here. That guy hold before for Jonathan regime. But as Buhari enter, the guy see hold, only thing dey hold people. Oh, hey. DJ, wait! Oh, children of God, kero. Na the guy invite you. If you see hotel where the guy go lost people for Benin, inside Gbiyoko. Hotel room, early morning, na room keeper come knock. Kpu, kpu, kpu. As I open door, they use broom and packer take tell me say, "Bros, if you dey sleep today, clean your room." First time wey the guy lost me for the room, na me no wise. Hotel room wey Classic lodge me put, I open my hotel room door, lock am, TV trip off. I open the door, the TV on. I lock am, the TV off. See where I dey use the TV take dey play with the door. On, off, on, off, on, off. For my own hotel room, I say, "Ma, sit down for the bed." As I sit down for the hotel room bed, toilet flush. Hey, Daddy, you can lie. My brother, no be lie, na real life story. Oh, children of God, kero. I say make I go look who dey toilet. I see one Benin boy from upper dey piss and shock. Na the guy say, "You surprise, abi?" I say, "Yes." He say, "Idiot, na the room dem lodge you put, no be toilet. Na me and you dey share this toilet. My own room dey back, so na window I dey." Oh, hey. See this life. DJ, wait, DJ, wait. Oh, children of God, kero. Na for that hotel room dem for take thief my charger. I wish say na only the charger, e for no pain me, dem thief both the socket wey na plug am put. Na say me Warri boy for the Benin wey don hustle for Lagos, Benin no reach. Na say ma go report for police station. As I dey enter station, I dey hear noise. I no know say inside station, Benin boys don thief DPO phone. So DPO gather all the constable dey tell, "Una no use me blow for the Benin, Benin my ese. If una no know, before I become police for the Benin, I be armed robber before. If una no wan make head roll." Oh, children of God, kero. To cut the long story short, na say ma go the wedding wey Classic invite me for. As I reach the wedding, oh, ladies and gentlemen, not throw one, not two scatter, I just bring am. Hope no be Aaron bring this one. Because the one wey Simon Moses dash me, I never eat am finish. Ma dey keep am. Una know say I get family problem. My brother, show me Hey! love o. Oh, DJ, wait. I no need to beg them to show me love. Who I don think wey fancy, then I go send message come. As I dey talk, as I go the wedding, Oba talk, for Yoruba land, na small boys dey come your party, dey come shop o. For Benin, na old women, all those dey wey their body don dey shake, wey dem dey put tobacco for mouth, na dem dey come shop o. You dey find food, you see the old woman dey do, you feel say mama no know anything. Eh? As I go, one mama sit down empty, everything wey dem dey share, na im mama dey chop. Dem dey share fried rice and chicken. See where mama dey order the usher wey dey share am. As dem bring, mama collect six plate of rice. She say dem be six wey sit down here, first don go piss. Oh, children of God, kero. Na so mama gather the six plate of rice, gather them for her back. As the girl go, mama heap everything, pa, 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 the rice high. Before I go blink eye, mama don do the rice. Everything don finish. I say, "Hey," mama drink water, cut her wrapper, come do, I feel say mama don belle full. Why I fear mama chop different kind of food. Why I say, "Hey," na where dem dey share owo soup and starch. Mama stand on top chair, dey call the girl. Only name I say, "Mama, you go fall." Say that the bottle walk out when you went there. Mama don eat different kind of food. She no know where she use akpu dey take dey chop salad. She feel say na egusi soup. She come dey complain, "Egusi soup in her mouth." I say, "Mama, na." Say, "Shut up your mouth." You know she wan don dey chop white egusi soup all year. No dey. Ladies and gentlemen, thank you so very much. Enjoy the rest of the show. I love you guys. Hey. Abeg, make una help me dey share the video, dey comment, dey like. Thank you. Pencil, comedian, say so.